Le hurlement des moteurs de l'Air France 747 résonnait comme un cri primal dans mes veines quand je vis cette femme s'asseoir dans mon siège. Effrontément. Comme si le monde entier lui appartenait. Son parfum. Un mélange enivrant de jasmin et de pouvoir. Envahit l'habitacle confiné de la première classe. Et en un instant. Mon voyage incognito vers Nice devint une arène de destin où nos regards se heurtèrent comme deux orages sur la côte d'Azur. Je n'aurais jamais imaginé que cette usurpatrice, avec son sourire carnassier et ses yeux verts qui transperçaient l'âme, allait non seulement voler ma place, mais aussi mon cœur. Dans les turbulences d'un amour que la société française, si libérale en surface, jugerait encore tabou. Je m'appelais Élise Moreau. 32 ans. Française jusqu'à la moelle. Née dans les ruelles pavées de Montmartre où l'art et la rébellion coulaient dans les veines comme le vin rouge. À l'extérieur. J'étais la PDG discrète d'Air France Héritage. Une compagnie que j'avais héritée de mon père et transformée en empire aérien reliant Paris à tous les secrets du monde. Mais en cet instant, dans le cockpit social de ce vol AF 742, j'étais simplement Élise. Voyageant en classe économique pour m'évader des conseils d'administration étouffants. Cherchant l'anonymat pour panser les plaies d'une rupture récente avec une amante qui avait préféré les lumières de Cannes aux ombres de notre intimité. Mon corps athlétique. Moulé dans un jean slim et un pull cachemire gris. Trahissait encore les nuits solitaires où je m'entraînais pour oublier. Mes cheveux châtains coupés au carré encadrant un visage marqué par des cernes discrets. Témoin de batailles intimes contre les attentes d'une famille conservatrice qui ignorait encore ma vérité lesbienne. Elle, en revanche, irradiait comme une étoile filante indomptable. Sophia Loren. 28 ans. Parisienne pur jus. Issue d'une lignée de magnats du luxe qui possédait la moitié des boutiques de la rue du Faubourg Saint-Honoré. Je l'apprendrai plus tard. Mais sur le moment, elle n'était qu'une intruse voluptueuse. Ses courbes généreuses soulignées par une robe Versace rouge sang qui hurlait « Je suis intouchable ». Ses cheveux blonds cascadaient en vagues rebelles sur ses épaules nues. Et ses lèvres pulpeuses, peintes d'un rouge assorti à sa tenue, esquissait un sourire qui mélangeait arrogance et vulnérabilité, un appel au chaos. Elle croisa les jambes avec une grâce féline, feuilletant un magazine de mode sans un regard pour les passagers médusés autour d'elle. Ignorant que son geste avait déclenché une tempête personnelle dans mon univers. « Excusez-moi, mademoiselle. Mais ce siège est le mien, dis-je d'une voix ferme, m'approchant de la rangée 2A. Mon billet froissé dans la main comme une arme. Les hôtesses, trop occupées à servir du champagne aux VIP, jetèrent un œil distrait. Et le pilote annonça déjà le décollage imminent. Sophia leva lentement les yeux. Ses prunelles vert émeraude me transperçant comme une lame affûtée. Vraiment, répondit-elle d'un ton mielleux, teinté d'un accent parisien chic qui trahissait ses origines huppées. J'ai réservé la première classe entière pour ce vol. Si vous voulez bien vérifier avec l'équipage. Son regard glissa sur moi. Évaluant. Jugeant. Et pour la première fois depuis des mois, je sentis un frisson électrique remonter le long de ma colonne vertébrale, pas de colère pure, mais d'une attraction magnétique. Interdite. Qui me rappela pourquoi j'avais fui les cœurs brisés pour ce voyage anonyme. Le vol décolla dans une secousse qui nous colla au siège. Et Paris s'effaça sous les ailes de l'avion comme un amant distant. Je refusai de reculer, m'asseyant d'autorité sur l'accoudoir adjacent, forçant une proximité qui fit hausser un sourcil à Sophia. « Vous êtes audacieuse » murmura-t-elle. Son souffle chaud effleurant mon oreille tandis que l'avion grimpait vers les nuages. Ou folle.
Dans les deux cas. Divertissant. Je m'appelle Sophia. Et vous? Sa main s'étendit. Ornée d'une bague Cartier étincelante. Et quand nos paumes se touchèrent. Ce fut comme si un courant alternatif traversait la carlingue. Illuminant des recoins sombres de mon âme que j'avais crus éteints. Élise. Répondis-je simplement. Sentant déjà le danger de ce mensonge par omission, elle ne savait pas encore qui j'étais. Et dans ce cocon suspendu au-dessus de la France. Cela devenait notre premier secret partagé. Les premières heures du vol passèrent dans une tension palpable. Entrecoupée de turbulences qui nous rapprochaient involontairement. Sophia commandait du caviar et du chablis comme si l'avion était son yacht personnel. Racontant d'une voix veloutée ses escapades à Monaco. Ses dîners avec des designers italiens. Omettant habilement les ombres de sa vie, une mère veuve qui régnait sur l'empire familial d'un œil de lynx. Un frère aîné qui la poussait vers un mariage arrangé avec un conte sans saveur. Et surtout, un passé lesbien qu'elle gardait enfoui sous des couches de glamour. Peur que le scandale n'éclabousse la maison Laurent. Moi. Je l'écoutais. Captivé. Laissant glisser des bribes de mon existence, mon amour pour les levers de soleil sur la Seine. Mes nuits solitaires à peindre des toiles abstraites dans mon atelier du Marais. Sans jamais mentionner les milliards que je gérais ou les nuits où je pleurais pour une ex qui m'avait trahi avec une actrice de renom. Soudain. Une alarme stridente déchira l'air, turbulence sévère. Veuillez attacher vos ceintures. L'avion fut secoué comme les verres s'entrechoquant. Les masques à oxygène tombant en cascade. Sophia pâlit. Ses ongles s'enfonçant dans la coudoir. Et dans la panique. Elle se blottit contre moi. Son corps tremblant pressé contre le mien. J'ai peur. Avoua-t-elle dans un souffle. Ses lèvres frôlant mon cou. Mon cœur s'emballa. Non pas de frayeur. Mais d'un désir primal qui balaya les conventions. Je l'enlaçai fermement. Ma main caressant son dos en un geste protecteur. Murmurant, respirez avec moi. Sophia. On va s'en sortir. Dans ce chaos aérien. Nos âmes se touchèrent pour la première fois. Un baiser volé aux lèvres du destin. Tandis que l'avion luttait contre les vents furieux au-dessus des Alpes. Quand le calme revint. Nous étions changés. Sophia s'écarta légèrement. Rougissante. Mais ses yeux brillaient d'une lueur nouvelle. Merci. Élise. Personne ne m'a jamais tenue comme ça. Passant. Attente. Sa voix se brisa. Révélant les fissures de son armure dorée. Je souris doucement. Effleurant sa joue du bout des doigts. Pas d'attente ici. Juste deux âmes perdues dans les nuages. Nous parlâmes alors vraiment. Pour la première fois. De nos peurs, elle. De l'héritage familial qui l'étouffait. Forçant une hétéronormativité qu'elle haïssait en secret. Moi. De la solitude d'une femme puissante qui cachait son orientation pour protéger son empire. La nuit tomba sur l'avion. Les lumières tamisées créant une intimité conspiratrice. Et nos mains restèrent entrelacées. Un pacte silencieux contre le monde en bas. À l'atterrissage à Nice. Sous un soleil azuréen qui baignait la promenade des Anglais. Sophia insista pour m'inviter à dîner. Pour te remercier de m'avoir sauvé des cieux. Dit-elle avec un clin d'œil espiègle. Comment refuser? Nous descendîmes dans la ville lumière du Sud. Où les palmiers dansaient au vent marin. Et au restaurant Le Chante-Clé. Perché sur les falaises. Nous partageâmes des huîtres et des confessions. Elle avoua son premier amour.
une étudiante en art à la Sorbonne. Brisée par les ragots de la haute société. Je lui parlais de ma venue à haute. Tardive. À 30 ans. Face à un père qui m'avait légué l'entreprise avec un regard approbateur muet. Comme s'il avait toujours su. Le vin coula. Rouge comme nos joues. Et quand nos lèvres se rencontrèrent enfin. Sous les étoiles provençales. Ce fut une explosion tendre. Fiévreuse. Un feu d'artifice qui illumina les cicatrices de nos cœurs. Mais le drama ne tarderait pas. Le lendemain matin. Dans la suite somptueuse de l'hôtel Negresco où Sofia m'avait emmené. Mon téléphone vibra, un appel urgent de mon assistante. Madame Moreau. Il y a un problème avec le vol AF 742 d'hier. Une passagère VIP. Sophia Laurent. A porté plainte pour siège volé. Elle exige des excuses publiques de la compagnie. Mon sang se glaça. Sophia. Encore endormie à mes côtés. Nue sous les draps de soie. Ignorait tout. Comment lui avouer maintenant? Le petit déjeuner fut tendu. Nos rires forcés masquant la tempête à venir. Élise. Qui était-ce au téléphone? Demanda-t-elle. Ses yeux verts sont dans les miens. Je mentis. Pour la première fois, juste du travail. Rien d'important. Les jours suivants furent un tourbillon de passion et de mensonges. Nous explorâmes Nice comme des amantes en lune de miel volée, promenade main dans la main sur la baie des Anges. Où les vagues chuchotaient nos secrets. Dîner aux chandelles dans des bistrots cachés. Où Sophia me nourrissait de fraises trempées dans du chocolat. Ses lèvres effleurant les miennes à chaque bouchée. Mais les ombres s'allongeaient. Son frère. Antoine Laurent. Un requin d'affaires aux manières froides. Débarqua de Paris. Flairant le scandale. Sophia. 7. Amie. Qui est-elle vraiment? Mère ne tolérera pas un autre faux pas comme avec cette fille de la fac. Les mots la blessèrent comme des coups de poignard. Et elle se réfugia dans mes bras. Pleurant la nuit entière. Je ne veux pas te perdre. Élise. Mais ils me briseront si je choisis librement. Mon propre monde implosait. Les médias français. Toujours avides de potins mondains. Commencèrent à spéculer, la princesse Laurent en escapade sulfureuse à Nice. Des photos floues de nous deux. Enlacés sur la plage. Fuitèrent. Et mon conseil d'administration paniqua. Élise. Si votre orientation sort. Les investisseurs conservateurs. Je raccrochai. Furieuse. Mais rongée par la culpabilité. Sophia méritait la vérité. Lors d'une soirée au casino de Monte-Carlo. Où elle m'emmena pour danser jusqu'à l'aube. Entourée de jets privés et de diamants. Je craquai. Sophia. Il faut que je te dise quelque chose. Sur le vol. Le siège que tu as pris. C'était le mien parce que... Je suis Élise Moreau. La propriétaire d'Air France Héritage. Le silence qui suivit fut plus assourdissant que n'importe quel orage aérien. Son visage se décomposa. Passant de la stupeur à la trahison. Tu m'as laissé me ridiculiser. Porteur plainte contre ma propre amante. Hurla-t-elle. Attirant les regards des croupiers. Les larmes ruisselèrent sur ses joues. Mélange de rage et de douleur. J'ai cru en toi. Élise. En nous. Mais tu étais juste une spectatrice de ma vie chaotique.
Elle s'enfuit dans la nuit méditerranéenne, me laissant seule avec le bruit des roulettes et le poids de mes secrets. Les semaines suivantes furent un enfer de drama. Sophia rentra à Paris, coupant tout contact. Tandis que la presse s'emballait, affaire Laurent Moreau, un scandale lesbien ébranle le ciel français. Mon empire vacillait. Des boycotts menaçaient. Et ma famille, apprenant enfin ma vérité, me bombarda d'appels ma sœur. Enfin alliée, me soutenant en secret. Mais le plus dur était le vide en moi. Je volais vers Paris incognito, errant dans les rues pluvieuses du 7e arrondissement, cherchant son ombre près des vitrines de Dior. Une nuit, sous une averse torrentielle près du pont des Arts, je la trouvai, Sophia, adossée à la rambarde, pleurant face à la Seine gonflée. « Pourquoi es-tu venue ?» murmura-t-elle, sa voix brisée par le tonnerre. Je m'approchai, trempée jusqu'aux os, et tombai à genoux. Parce que je t'aime, Sophia. Pas comme la PDG. Pas comme la voyageuse anonyme. Comme Élise. La femme qui a trouvé son ciel en toi. J'ai eu peur. Comme toi avec ta famille. Peur de tout perdre. Mais sans toi, j'ai déjà tout perdu. Les mots jaillirent. Crus. Humains. Et elle s'effondra dans mes bras. Nos corps secoués de sanglots partagés. Moi aussi. Élise. J'ai porté plainte par orgueil. Pour cacher ma vulnérabilité. Mais c'était toi. Depuis le début. Mon usurpatrice de cœur. Nous nous embrassâmes sous la pluie. Un baiser salé de larmes et de rédemption. Tandis que les lumières de Paris scintillaient comme des promesses. Antoine, confronté à notre union publique, céda finalement. Touché par la force de Sophia. Ma compagnie survécut. Plus forte. Avec un porte-parole pour la diversité. Nous fondâmes une fondation pour les droits LGBTQ+ en France. Transformant notre douleur en phare pour d'autres âmes errantes. Et dans notre appartement surplombant la Seine, nous apprîmes à voler ensemble. Sans masque. Dans les turbulences de la vie. Le lendemain de notre réconciliation pluvieuse, Sophia et moi décidâmes de nous isoler dans ma maison de famille à Saint-Tropez. Un havre de pierre ocre niché entre vigne et mer. Loin des flashs des paparazzi qui nous traquaient comme des proies. La route sinueuse le long de la corniche nous offrit un répit. Nos mains liées sur le levier de vitesse de ma Porsche cabriolet. Le vent salé fouettant nos cheveux comme un amant espiègle. Et si on recommençait? Proposa-t-elle. Sa voix un murmure contre le rugissement du moteur. Pas de secret. Pas de trône. Juste toi et moi. Élise. Je hochai la tête. Le cœur gonflé. Imaginant un futur où notre amour, si longtemps caché, deviendrait notre plus grande force. Mais le drama familial de Sophia ne se laissait pas oublier si facilement. À peine arrivé, son téléphone sonna sa mère. La redoutable Viviane Laurent. Veuve impitoyable aux perles et au protocole. Exigeant un retour immédiat à Paris. Cette liaison est un suicide social. Ma fille. Pense à l'héritage. Aux alliances. Les mots crachés à travers le haut-parleur firent blêmir Sophia. Qui serra mon bras jusqu'à en laisser des marques. Je pris l'appareil. Ma voix d'acier de PDG prenant le dessus, Madame Laurent. C'est Élise Moreau. Votre fille n'est pas un pion.
Et si vous voulez la perdre? Continuez. Sinon, venez nous voir. À Saint-Tropez. Le silence qui suivit fut victorieux. Et pour la première fois, Sophia rit un rire libérateur. Contagieux. Qui nous emporta dans une danse spontanée sur la terrasse face à la baie. Les jours s'étirèrent en une bulle de romance pure. Nous nagions nus dans la piscine infinie. Nos corps glissant l'un contre l'autre sous le soleil implacable. Explorant chaque courbe avec une tendresse nouvelle. Comme si chaque caresse effaçait les mensonges passés. Sophia, avec sa peau dorée par l'été, traçait des motifs invisibles sur mon ventre. Murmurant des poèmes de Baudelaire adaptés à notre histoire, ton vin est le sang de la vigne ardente. Je répondais en l'embrassant. Nos lèvres fusionnant en un feu lent qui consumait les doutes. Mais la nuit. Les ombres revenaient, ces cauchemars de rejet familial. Mes insomnies sur les menaces à mon entreprise. Et si on fuyait vraiment? Suggérai-je un soir. Allongé sur un lit de pétales de rose. Un tour du monde en jet privé. Elle secoua la tête. Sérieuse, non. Élise. On affronte. Pour nous. Pour toutes celles qui se cachent encore. L'affrontement vint plus tôt que prévu. Viviane débarqua sans prévenir. Son chauffeur la déposant dans un nuage de poussière. Vêtue d'un tailleur Chanel impeccable. Son visage un masque de marbre craquelé par l'âge et la peine. Sophia se raidit à mes côtés sur la véranda. Mais je tins bon. Offrant du thé de Provence comme un bouclier. La conversation fut un chant de mine, accusations volèrent, vous corrompez ma fille avec vos inclinations. Réponses cinglantes fusèrent de ma part. Défendant notre amour comme un bastion. Puis, Sophia parla. Sa voix tremblante mais ferme, maman. Élise n'est pas une corruption. Elle est ma salvation. J'aime les femmes depuis toujours. Et feindre le contraire m'a tué à petit feu. Accepte-moi. Ou perds-moi. Les larmes de Viviane coulèrent enfin. Brisant le barrage. Et dans un geste inattendu. Elle nous serra dans ses bras. J'ai perdu ton père trop tôt. Je ne veux pas te perdre toi. Ce fut le début d'une guérison familiale. Fragile mais réelle. Pourtant, le vrai drama grondait à Paris. Mon conseil d'administration. Influencé par des actionnaires traditionalistes. Lança une motion de défiance, l'image de la compagnie est ternie par ce scandale personnel. Je rentrai en furie. Sophia à mes côtés comme une lionne. Et lors de la réunion au siège près des Champs-Élysées. Nous fîmes irruption main dans la main. Messieurs. Mesdames. Déclarai-je. Projetant des slides de campagne pro-LGBTQ+. Air France Héritage n'est pas qu'un transporteur. C'est un pont vers l'avenir. Et cet amour est notre plus belle pub. Sophia. Radieuse. Ajouta, j'ai annulé ma plainte. Et Laurent Luxe sponsorisera vos vols Pride. Le silence stupéfait fit place à des applaudissements hésitants. Et la motion fut rejetée. Nous avions gagné une bataille. Mais la guerre pour l'acceptation continuait. De retour à Paris. Notre amour fleurit dans le tumulte urbain. Transformant la ville lumière en toile de fond pour nos aventures. Nous emménageâmes dans un loft du Marais. Quartier bohème où les drapeaux arc-en-ciel flottaient au balcon. Et où nos soirées se muèrent en rituels intimes, cuisine de fromage et de baisers volés près de la fenêtre. Surplombant les toits de zinc. Sophia. Libérée.
commença à designer une ligne de mode inclusive pour sa maison. Des robes fluides aux coupes androgynes qui célébraient les corps féminins dans toute leur diversité. Moi, je lançais des vols charters pour des retraites LGBTQ+ vers la Provence. Reliant ciel et terre pour d'autres âmes en quête. Mais le passé ressurgit sous forme de fantôme, mon ex. Camille Duval. L'actrice glamour qui m'avait brisée. Revint en scène lors d'une première au théâtre du Châtelet. Elle s'approcha de Sophia lors du cocktail. Son sourire carnassier masquant la jalousie. Chérie. Élise n'est pas faite pour les cœurs tendres. Elle collectionne les conquêtes comme des miles aériens. Les mots empoisonnés semèrent le doute. Et cette nuit-là, Sophia pleura. Accusant, est-ce vrai? As-tu aimé d'autres femmes comme moi? Je la serrai fort. Racontant chaque cicatrice Camille. Qui m'avait quitté pour la gloire. Me laissant vide comme un vol annulé. Tu es la première que je choisis vraiment. Sophia. La seule. Notre réconciliation fut ardente. Un corps à accent grave corps qui effaça les ombres. Nos murmures se mêlant aux sirènes de la nuit parisienne. Le drama culmina lors de la Pride de Paris. Où nous devions défiler en flotte sponsorisée par nos compagnies. Une manifestation contre-réformiste. Financée par des extrémistes. Bloqua la rue. Scandant des slogans haineux. Sophia. Terrifiée mais déterminée. Grimpa sur le char avec moi. Micro en main, l'amour n'a pas de classe. Pas de siège réservé. Il vole librement. Comme nos avions. La foule rugit. Et quand une bouteille vola, je la protégeai de mon corps. Un éclat de verre entaillant mon bras. Le sang coula. Mais son baiser, urgent, fut mon pansement. Les médias transformèrent l'incident en symbole. Et notre couple devint icône non pas pour le scandale, mais pour la résilience. Pourtant, une nouvelle tempête se profilait, la grossesse surprise d'une nièce de Sophia. Fruit d'un mariage forcé. Qui ravivait les pressions familiales. Ils veulent que je sois la tante parfaite. Hétéronormale. Confia-t-elle. Brisée. Nous volâmes vers la Bretagne pour soutenir. Affrontant des oncles homophobes autour d'une table de crêpes. Ma voix calma les eaux, l'amour familial transcende les genres. Laissez-nous être nous. La nièce. Petite rebelle de 10 ans. Nous offrit un dessin de femme main dans la main sur un avion scellant une trêve fragile. L'automne enveloppa Paris d'un manteau de feuilles rousses. Et avec lui vint une phase de reconstruction douce amère. Sophia et moi lançâmes notre fondation. Ciels ouverts. Finançant des thérapies pour jeunes lesbiennes en province. Où l'acceptation peinait encore. Lors d'un gala au Louvre. Sous les voûtes de la Vénus de Milo. Nous dansâmes un slow langoureux. Ignorant les murmures. Mais un journaliste intrusif creusa, Moreau. Votre coming out est-il une stratégie marketing? Je ripostai. Sophia à mes côtés, c'est ma vérité. Pas un billet d'avion. La nuit se termina en larmes de rire dans un taxi. Nos corps enlacés. Le vrai test arriva avec la maladie de Viviane, un cancer foudroyant. Diagnostiqué lors d'un check-up de routine. Sophia s'effondra. Et nous passâmes des semaines à son chevet à l'hôpital Necker. Où les néons froids contrastaient avec nos veillées tendres. Je regrette. Ma chérie. Murmura Viviane un soir. Tenant nos mains unies. J'ai été aveugle. Merci. Élise.
de lui avoir donné des ailes. Sa guérison miraculeuse. Après chimio et prière, nous unit plus fort. Et elle devint notre plus farouche alliée. Paradant avec nous au dîner mondain. Pourtant, une rivale émergea, une investisseuse américaine. Taylor Reid. Ambitieuse et séductrice. Proposant une fusion à Air France Héritage. Ses avances subtiles envers moi. Lors de négociations à Deauville. Firent bouillir Sophia de jalousie. Elle te veut. Élise. Accusa-t-elle lors d'une dispute orageuse sur la plage. Je la plaquai contre un rocher. L'embrassant sauvagement, seulement toi. Idiote. Toujours. La fusion avorta. Taylor repart en bredouille. Et notre passion se raviva en un week-end volé à Honfleur. Peignant des nuits mutuelles sous la pluie normande. Le climax familial survint au Noël provençal, Antoine. Repentant. Offrit à Sophia un collier ancestral. Symbole d'acceptation. Mais une crise éclata quand un cousin ivre lança des insultes. Sophia riposta. Élise protégeant. Et la soirée se mua en catharsis collective. Toast porté à l'amour vrai. Le printemps ramena les cerisiers en fleurs le long de la Seine. Et avec eux, une grossesse symbolique, nous décidâmes d'adopter. Naviguant les bureaucraties françaises pour une petite orpheline d'Alsace. Lila. 5 ans. Aux yeux curieux. Le processus fut un drama administratif, juge sceptique sur 2 mères célibataires, mais notre plaidoyer passionné. Avec témoignage de Viviane. Triompha. Lila entra dans nos vies comme un rayon. Apprenant à voler sur nos genoux lors de simulations de vol privé. Sophia. Inspirée. Créa une collection, Petits cieux, pour enfants LGBTQ+. Et nous organisâmes un défilé à la Fashion Week de Paris. Où Lila porta la première robe. Main dans la main avec nous. Les applaudissements furent assourdissants. Mais une activiste radicale nous accusa de blanchir le capitalisme rose. La controverse fit les unes. Et lors d'un débat télévisé sur France 2, Sophia défendit, l'amour n'est pas un luxe. C'est un droit. Pour tous les nuages. Notre audience explosa. Transformant critique en soutien. Un voyage à Lyon raviva des souvenirs, Sophia y avait vécu son premier baiser lesbien. Brisée par la peur. Nous recréâmes la scène sur les quais du Rhône. Mais avec une fin heureuse, un pique-nique au coucher du soleil. Vœux renouvelés. Pourtant. Une alerte médicale, pour moi un burn-out imminent, nous força à une pause, retraite à un spa en Auvergne. Où massage et confession guérirent nos âmes fatiguées. Le drama personnel culmina avec l'anniversaire de Camille, une lettre d'excuse arriva. Avouant regret. Sophia. Sécurisée. La brûla rituellement, passé calciné. Futur en feu. L'été nous emporta vers la Corse. Île sauvage où nous louâmes une villa perchée sur falaise basaltique. Loin de tout. Là. Au milieu d'oliviers centenaires. Nous écrivîmes nos vœux privés. Gravés sur un arbre, Élise et Sophia. Éternelles passagères l'une de l'autre. Lila s'épanouissait. Apprenant le français corse. Et nos nuits étaient un festival de sensualité, corps entrelacés sous étoiles. Rire étouffé par la mer. Mais un ouragan médiatique frappa, un leak de mailles internes révélant mes secrets d'orientation pour influencer des contrats. Le conseil paniqua à nouveau. Et une enquête parlementaire s'ouvrit sur discrimination positive. Sophia. Furieuse. Témoigna au Sénat, Élise n'a jamais abusé.
Elle a aimé. Simplement. Son éloquence, forgée dans le luxe et la douleur, fit basculer l'opinion. Et l'enquête fut classée. Avec loi renforcée pour l'égalité. Viviane Guéry nous surprit avec un leg, une aile du musée Laurent pour exposition queer. Lors de l'inauguration. Sous les plafonds peints. Nous dansâmes un valse lesbienne. Lila applaudissant. Pourtant. Une dispute éclata, Sophia doutant de mon équilibre travail et vie, tu voles trop. Élise. Nous nous réconcilâmes sur un yacht. Confession sous voile. Un incident mineur avec Lila, chute à l'école. Moquerie pour maman spéciale, nous unis contre le harcèlement. Lançant campagne scolaire. L'automne approfondit nos racines, mariage civil discret à la mairie du 4e. Entouré d'amis artistes et de Lila portant les alliances. Le banquet au train bleu fut magique. Toast à l'amour victorieux. Mais post-mariage. Une crise économique toucha les compagnies aériennes. Et fusion forcée avec un rival menaça mon indépendance. Sophia. Stratégique. Négocia, ensemble. Ou rien. Nous sauvâmes l'Empire. Plus inclusif. Lila's First School Play Elan, princesse pilote, raviva joie parentale. Mais un coming out forcé d'une amie d'enfance de Sophia raviva peur passée. Menant à thérapie de couple. Nous sommes plus fortes ensemble. Affirmâmes-nous. Un voyage à Marseille. Ville cosmopolite. Inspira projets sociaux, vol gratuit pour réfugiés queer. Drama avec un passeur corrompu. Mais notre intervention sauva des vies. Renforçant notre mission.